"Usikum bitaqwallah." Lôn wasiet, lôn peusan bak gata, beuseulalu dalam takwa keupada Allah. Nyoe nyang peurtama. Was-sam'i wat-tha'ah. Keumudian deungoe. Deungoe. Ya. Lagée tameudoa, "Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'unal qaula wa yattabi'una ahsanah." Ya Allah, neupeurôh kamoe sajan ureuëng nyang tem deungoe naseuhat, keumudian geuikot naseuhat nyang göt. Jadi nyoe keu Rasulullah, lôn wasiet gata, lôn wasiet bak gata, supaya bertakwalah kepada Allah. Beuna imtisalul awamir wajtinabun nawahi. Patuh peurintah Allah dan Rasul, dan peujiôh larangan Allah dan Rasul. Óh lheueh nyan deungoe pakiban peutunjok. Óh lheueh nyan taat. "Wa in ta'ammara 'alaikum 'abdun fa athi'uh." Walaupun geurajai ateueh gata lé sidroe hamba, patuh keupada raja nyan seulama mantong ateueh Islam. Namiet jeuet keu raja teuh. Ka meusah-sah nyan namiet, namiet, namiet. Tapi patuh. Pakon? Ujong jih keu Rasulullah, "Fa innahu may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira." Kareuna soe nyang na udeb di antara gata lheueh lôn nyoe akan meuteumeung kalon ikhtilaf nyang cukup le, perselisihan paham nyang cukup jiôh, nyang cukup brat. Meureutôh paham akan meuteumeung kalon ata nyan. Nyan watée ka lagée nyan keu Rasulullah, "Fa alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di." Maka watée ka lagée nyan, gata tabeurpeugang teuguh bak sunnah lôn, bak hadis lôn, taikot jeujak lôn dan jeujak Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ikot cara dan jeujak ureuëng nyan. Teuma, nyoe nyang peureulée tateupeue. Na teuma ka keujadian bak geutanyoe nyoe ikhtilafan katsira, perselisihan paham nyang cukup le, peue na ka peue gohlom? Cit geujaweueb. Ka, meunyoe ka, nyan kheueh, "Fa alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin." Ikot sunnah Nabi dan ikot sunnah Khulafaur Rasyidin. Nyoe lagée nyoe neuyue lé Nabi. Jadi nyang geutanyoe anut di dayah-dayah, nyang geutanyoe beuet dan geutanyoe peubeuet di dayah adalah nyan kheueh sunnah ureuëng nyan. Sunnah Nabi dan sunnah Khulafaur Rasyidin. Mangat takheun laju aliran paham Ahlussunnah wal Jamaah. Akidah teuh lagée nyan, fiqah teuh lagée nyan, dan tasawuf pih lagée nyan cit. Ya, karena di Aceh nyoe umum jih, di Aceh nyoe, boh kitab Arab ataupun kitab-kitab Jawa, mandum terisi dengan paham Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan hana peue geutanyoe teuh teuma, ilôn hana kuturi kitab Ahlussunnah wal Jamaah. Jawoe nyan Ahlussunnah wal Jamaah. Siyarus Salikin nyan Ahlussunnah wal Jamaah. Siyarus Salikin. Bék teungku kheun sairu ikhém gob. Sairu salah. Nyang beutôi Siyarus Salikin. Nyang kitab Siyarus Salikin meunyoe Jawoe, kitab Ihya meunyoe Arab, kitab Mahalli meunyoe Arab, nyang Siratul Mustaqim meunyoe Jawoe, ya, dan sebagainya. Mangat takheun laju, di Aceh nyoe, kitab Arab ataupun kitab Jawoe, nyan adalah kitab-kitab Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan Teungku beuet laju, nyan Teungku peubeuet. Hana payah mita laén. Meunyoe tacok nyang laén ka payah tapiléh. Nyoe peue Ahlussunnah, nyoe peue kon. Gura, hana paih. Ya, jadi cok nyang paih laju. Ahlussunnah wal Jamaah, ya, akidah, fiqah dan tasawuf. Jadi, nyang mubèk salah, na lhèe boh hadis nyang meunyangkot deungon peurkeumbangan aliran Ahlussunnah wal Jamaah. Neukheun lé Nabi, "Tafarraqatil yahudu ala sintaini wa sab'ina firqah, wan nasara kadzalik, wa sataftariqu ummati ala salasin wa sab'ina firqah, kulluhum finnar illa wahidah." Yahudi terpecah belah kepada 72 golongan. Wan Nasara kadzalik, Kristen meunan cit pecah belah kepada 72 golongan. Dan umat lôn akan terpecah kepada 73 golongan. Kulluhum finnar, neukheun. Nyan ban 73 nyan lam neuraka mandum. Nyan nyang hana anggab teuh. Geutanyoe umat Nabi, umat Muhammad, pecah kepada 73 golongan, dan ban 73 ilée neupeugah Nabi, ban 73 lam neuraka. Illa wahidah, nyang hana lam neuraka saboh, saboh golongan. Ma hiya ya Rasulullah? Toh nyang saboh golongan ya Rasulullah? Neupeugah, "Ma ana alaihi wa ashabi." Ureuëng-ureuëng nyang ateueh jalan lôn dan ateueh jalan sahabat-sahabat lôn. Ikot Nabi dan ikot sahabat. Nyang bak hadis nyang keudua, ya hadis nyang keulhée, kheun Nabi Ahlussunnah wal Jamaah. Nyang saboh nyang hana tamong neuraka, nyan ka Ahlussunnah wal Jamaah. Ya. Nyang keujeuet lé Nabi bunoe lam hadis Abi Najih, "Addu 'alaiha bin nawajis." Neukab, neugigôt Ahlussunnah wal Jamaah nyan ngon igoe neuh, ngon gusi neuh. Nyoe wasiat Rasulullah. Jadi kon main-main. Paham dan anutan geutanyoe beuteutam Ahlussunnah wal Jamaah, neupeugah Nabi. Karena aliran-aliran nyang 72 dari 73 bunoe mandum tamong neuraka, saboh nyang hana tamong neuraka, yaitu Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan umat bukon. Dan memang han tatuho jak laén. Nyang tatuho nyang keu bak Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, teuma lôn ulang sigoe treuk, paham ataupun akidah Ahlussunnah wal Jamaah nyoe keuh akidah Al-Asy'ari dan akidah Al-Maturidi. Nyan bandua-dua Ahlussunnah. Fiqah seulama mantong dalam mazhab peuet, nyan Ahlussunnah wal Jamaah. Tasawuf seulama mantong taanut paham Syekh Junaid Al-Baghdadi, nyan mantong tasawuf nyan ateueh Ahlussunnah wal Jamaah. Kalon laju óh watée woe u gampông, ya, kitab Jawoe dan kitab Arab, boh akidah, boh fiqah, boh tasawuf, nyan mandum-mandum ahlu sunnah wal jamaah. Bék na ragu, nyan bék na ragu. Nyan keuh lagée nyan nyang nyoe. Lagée nyan nyang harôh neupeubuet. Hai meurumpok eunteuk paham nyang kon ahlu sunnah, meurumpok-meurumpok keudeh. Sabab paham tamong neuraka keupeue teuma? Oke? "Kulluhum finnar," peugah Nabi. Ban 73 lam neuraka, keucuali saboh, yaitu ahlu sunnah wal jamaah. Kheun sidroe ulama rayeuk di Mesir dan mantong udeb keu jinoe, Yusuf Al-Qaradawi, ulama ahli zakeuet nyang teubesar jinoe, dan na di antara karangan gobnyan Fiqhuz Zakah. Kitab nyang paleng rayeuk geukarang lé gobnyan Fiqhuz Zakah. Lé droeneuh nyan neupeugah, ya, geutanyoe meunyoe kon ahlu sunnah wal jamaah, walaupun le that amal teuh, nyoe geutanyoe han troh bak sasaran, han troh bak tujuan. Nyang kheun Yusuf Qaradawi. Karena akidah nyan, karena gobnyan Syiah, karena gobnyan Mu'tazilah, karena gobnyan dum kon ahlu sunnah wal jamaah, han troh lam syeuruga. Lagée ureuëng maté meu-utang, kana brat jih na. Ureuëng maté meu-utang, kon han troh bak peue nyang ka geupeubuet. Ya, han troh. Jadi, nyan keuban peureulée beutroh ikot ahlu sunnah wal jamaah. Umat Nabi peucah keupada 73 golongan, 72 tamong neuraka, saboh nyang tamong syeuruga, yaitu ahlu sunnah wal jamaah.